Saludo! Kon ta bai ku boso? Mi ta spera ku ta bayendo bon ku boso den nòmber di Kristu Hesus. Sí, mi nòmber ta Roy Deroshe i awe mi ta ei pa kompartí un palabra for di e Santu Skritura. Sí, algu ku a ser kumplí kaba, sí, mas di 2000 aña pasá na e krus ayanan na Kalvario, sí, kual ta pordon di nos pikánan. Si Hesu-Kristu el a muri na e krus pa nos pikánan. En bes di nos a bai na krus, E a bai na krus. En bes di nos sanger a wòrdu dramá, E su sanger a wòrdu dramá pa asina ei nos por haña pordon di piká. I despues el a wòrdu derá, pero di tres dia el a resusitá for di morto i el a laga un mensahe pa nos. El a bisa, Bai den henter mundu i prediká e evangelio di salbashon. Laga nos ban pidi Señor su guia, pa e Spiritu Santu por guia kada kurason i ku por guia ami tambe, pa e palabra aki por ser tresé dilanti hopi, hopi bon kla e momento aki. Kaminda ku bo ta. Laga nos resa. Dios Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos. Danki pa bo Reino, danki pa Cristo Jesus cu a bini, a bay y lo bolbe bek pa busca su Iglesia, pa busca tur esunnan cu a wordo salba. Bendiciona es momento aki, bendiciona e programa aki, bendiciona mi mes tambe, bendiciona cada un cu ta scucha den nomber di Cristo Jesus. Nos ta alaba bo y nos ta glorifica bo santo nomber. Aleluya. Grandi bo ta, Señor. Aleluya, danki Señor. Alabá sea e nomber di Señor Hesus for di awor aki i pa semper. Gloria na Dios. Sí. Mi mes un técnico aki. Sí. Tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Abo tambe por tur kos den Kristu, abo ku tin Hesus ku ta duna bo fortalesa. Aleluya. Sí, nos ta ban den e palabra, esnan ku tin nan palabra di Dios huntu ku nan, sí, bawa ku mi den Lukas kapítulo 8 versíkulo 1. Sí, den Lukas kapítulo 8 versíkulo 1, e ta bisa asina aki, I a sosodé ku djis despues el a kuminsá bai di un stat i di un pueblito pa otro, proklamando i predikando e Reino di Dios. I e diesdosnan tabata huntu kuné. Alabá sea e nòmber di nos Señor Kristu Hesus. Akinan nos ta ripará ku Hesukristu el a bai di un lugá pa otro, di un bario pa otro, di un parti pa otro, di un pueblito pa un otro, kontando e hendenan di e plan di salbashon pa medio di dje. Dios e tabata konta e hendenan ke nan tatin ku hasi pa asina ei nan por heredá e Reino di Dios. Sí, ta asina ku Hesukristu e no a keda un kaminda so. E no a keda sintá un kaminda so. E no a keda na un parti so. E no a keda parker, no. El a bai, el a bai, el a bai, i asina el a konta tur e otro hendenan di e bon notisia di salbashon. I asina tambe ta nos tambe su deber di bai i konta e otronan di e evangelio di salbashon. Nos no ta keda sintá un kaminda. Sí, e mensahe aki e ta speshalmente pa e iglesia. Nos no ta keda sintá un kaminda. Nos tin ku sali i bai. Sí, despues ku e disípulonan tabata sintá den e lugá ariba, Nan tabata hasi orashon ku tur eseinan. Anto ora ei, diripiente e Spiritu Santu a baha riba kada un di nan den forma di un kandela. I asina ei kada un di nan a wòrdu yená ku e Spiritu Santu i nan a bai. Nan no a bai kas. Nan no a bai kas. Nan a bai i asina nan a bai konta tur kaminda di e palabra di Dios. Asina e iglesia djawendia tambe, no djawendia so, e iglesia di tur tempu, e tambe tin ku bai. Bai. Bai i konta e evangelio na esunnan ku no tin Kristu Hesus ainda. Sí, por ta tin hende ta bisa, no por ta, tin ku ta bisa, Ah, laga nan bini, laga nan bini, laga nan bini iglesia. Sí, i ora ku nan bini, nos ta bai wak, pensa, mira, wak kon por bai hiba nan na kas bèk. E kohonan nan por bini, esunnan den ròlstul nan por bini, esunnan riba kama nan por bini, e siegunan nan por bini. Oh! Ta abo i ami tin ku bai i konta nan di evangelio. Si, nos a keda sinta hopi tempu kaba, si, ta studiando, ta siñando, ta wòrdu eduká, ta wòrdu formá, si, ta wòrdu instruí, si, den e palabra di Dios, i e tempu a yega kaba. Mi no ta bisa awor ta e tempu. Bon, un kos si mi por bisa, awor aki tambe ta e tempu pa bai i prediká evangelio di salbashon. Si. Si sali for di e lugar di komodidat ei, si e lugar ku bo ta sinti bo mes kómodo, i asina ei bai i konta di evangelio. Si Jesucristo, bo sa sa dikon e no a bin ainda? Mi por bisa. I mi por bisa tambe ki ora e fin ta yega. E no a bin ainda pasobra e evangelio no a wòrdu kontá tur kaminda. Na momento ku e evangelio wòrdu kontá rònt mundu, Rond mundu na tur parti e ora ei numa Jesucristo ta bini. E ora ei e fin lo yega. You see? Oh, ta basta cos, basta cos tin pa sosode. Basta cos tin pa sosode ainda. Mm. Pero sabi cu ta onverwacht e ta bini. Dikon e ta bini onverwacht? Pasobra abo ta aki, nos ta aki, e ta aki i e ta aya tambe. E ta tur parti. Anto di su spiritu ta bai rònt i e ta wak ta ken ta hiba evangelio òf e ta wak kon leu evangelio a yega pa e por bisa ya, ta falta djis e pida distrikto ei, distrikto ei, djis e pida bario ei. Anto e ora ei e fin lo yega, e ora ei Jesucristo lo bini pa tuma tur esnan ku ta salbá, pa tuma tur esnan ku a asept'é den nan kurason komo nan Salbador. Sí, tin hopi hudiu ainda ta wardando pa Hesus bini. Nan ta sinta warda, Oke, ki dia e Mesias ta bini? Ki dia ta bini? Dus hopi no a rekonosé Hesus dor ku hopi a wòrdu engañá. Sí, dia ku nan a dera Hesus, anto despues ku Hesus a lanta for di morto, sí, nan a ofresé plaka i nan a bisa pa gaña! Umm! Mira kon malu, maldito e gañamentu ei ta. Nan a bisa pa gaña ku nan a drenta i nan a hòrta e kurpa di Hesus. No ta bèrdat! No ta bèrdat. El a resusitá for di morto, sí, e piedra a wòrdu halá, halá, sí, i Jesucristo a lanta viktoriosamente for di morto, sí, i e ta biba awe, awe e ta biba, i e ke biba den bo tambe su kurason, sí. Sabi el a bai, pero promé ku el a bai, el a bisa, Mi ta manda un otro un Konsoladó pa boso, kual ta e Spiritu Santu. I e Spiritu Santu ta esun ku ta biba den nos awe. E Spiritu Santu di Dios ta esun ku ta biba den abo awe kantentemente. E Spiritu Santu di Dios ta esun ku ta biba den ami tambe awe kantentemente. Oh, kuantu mi ta stima e Spiritu Santu di Dios! Mm, el a siña mi hopi kosnan ku hendenan no ta siña bo. El a siña mi hopi kosnan ku bo ta siña den banki sintá. El a siña mi hopi kosnan tremendo. Aleluya, danki Señor. Ariba nos ta bai! E lo mustra bo bon bon ken ta ken, kon e kosnan tin ka den otro, ken ta Dios, kon Dios ta traha. Aleluya! Si, i danki Dios ku Dios a manda su Spiritu Santu. Danki Dios ku Hesus a manda su Spiritu Santu pa nos. Pasobra si e no a mand'é pa nos, ta unda nos lo ta awor aki? Awor aki nos lo ta, ya, nos tambe lo ta bisa, ok, Hesus, ki dia Hesus, Hesus a bin pa kaba? Pero el a manda un Konsoladó. Haleluya! Pa ami i abo. I e Konsoladó ei, e ta siña nos tur kos, tur lokual ku nos tin ku hasi. E ora ei, alabá sea e nòmber di Señor. Ke mende nos tin un tarea. Nos tin un tarea pa bai den tur e barionan, tur e partinan di e kaminda ku bo ta. Doesn't matter, no ta importá kua tera si bo ta. I hiba e evangelio. E evangelio tin ku bai rònt mundu, asina ei pa salbashon di kada un ku kere den Hesus i asept'El. Sí. E mundu awor ke ta drumi, e ta warda, e ta drumiendo. Por ta boso lo bisa, ah, e ta drumiendo riba su kama ku kolchon suave, soft. Ah, no, e ta drumiendo den piká. Wardando e manifestashon di e yunan di Dios. Sí. O iglesia, kualke iglesia ku bo por ta, doesn't matter, no ta importa kua bo ta. Si bo ta un ku a aseptá Kristu Hesus, bo tambe ta parti di e iglesia. Bo tambe ta parti di e kurpo di Kristu. Hopi hende ta kere e iglesia ta e murai, e edifisio ku kuater skina òf mas, depende kon e ta. Sí, e iglesia, bo por bin ku e iglesia boi un palu, bo por bin ku e iglesia den un edifisio, bo por bin ku e iglesia kantu di laman. E iglesia ta abo i ami. Nos kada un ta forma parti di e kurpa di Hesus. E kurpa di Hesus, esei ta forma e iglesia. Tambe tin partinan ku ta brasa, tin otro partinan ta dede, otro partinan ta pia, i asina nos por sigui menta bai. Ok, mi tin gana di sigui kombersá ku boso un tiki mas, pero loke mi ke bisa ta, Ken ke aseptá Kristu Hesus den su kurason, asina ei e ta risibí e don di e Spiritu Santu, e poder di e Spiritu Santu, i asina ei e ta haña pordon di su pikánan. I bisa Hesus bin biba den bo kurason. Ken ke aseptá Hesus den su kurason? Sí, e chikitinnan tambe tin mag, sí, e chikitinnan tambe ta wak, nan tambe ta bisa mi, nan tambe ta wak e e grabashonnan, e sirbishinan, e hóbennan tambe, i asta e adultonan ta bisa mi ku nan ta wak E mensahe di salbashon. Alabá sea e nòmber di Señor. Kòrda share, share e mensahe aki ku otro. Abo ke aseptá Kristu Hesus? Si ta sí, bisa e palabranan aki, ripití nan. Bisa, Dios Kreadó di tur kos, mi ta bini manera mi ta aserka bo. Mi ta rekonosé ku mi ta un pekador. Pero mi ta duele di mi pikánan. Pordoná mi di tur mi pikánan, labá mi den bo sanger i bin biba den mi kurason, Hesus. Hasiel awó, den nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Dios bendishoná bo. Awor ku bo ta salbá i sabi ku bo ta na kaminda pa kas, Jesucristo e ta bini pa abo tambe. E ta bini pa ami i e ta bini pa abo i e ta bini pa e i e ta bini pa esun otro hermanonan tambe ku a aseptá Cristo Jesus. Sí, pa nos tur. No kere ku Dios ta pa e pueblo di Israel aya na Israel. Ah, ah, so, so, so. Jesucristo a bini pa nos tur. Mm, ku mi kuminsá ku mi sigui asina aki, mi por sigui gewoon te otro dianan bai. Pero Dios bendishoná bosan, kontento di ta sera ku bosan awor aki. Si abo ku aseptá Hesus, sigui papia kuné, sigui lesa den bo palabra, si, i asina ei sigui krese den konosementu di e bèrdat, e bèrdat kual ta den Cristo Hesus. Dios bendishoná boso i laga nos bisa te un otro okashon. Te despues!